Tuni-in ah Zomi sung bangah pen kei muhdan bang hi leh pen Babel tausang a ciang kitam mahmah hi. I pawlpi a kip semsem theih nading, Pasian a dingin ah i cih sap hangin ah biakinn lei ding, biakinn lei leng mite in muang ding a, biakinn lei khin leng pen i pawlpi in kip semsem ding a, tua tak ciangin ah mi in zong muang ding a, pawlpi mi tampi tak kingah ding a, hih teng pan ah ci-in ah ei teng i nopsak ding bek kihih lunglung, kihih lunglung. Hih peuhmah tawh mate i nuntak leh pen Pasian in ah Babel tausang bangin ah ei teng sukham thei ding hi cih pen i ciamteh mahmah hi thupi hi. Jerusalem pawlpi zong a natsiat luat tak ciangin ah Pasian in ah bawlsiatna hong tungsak lian ah tua teng pan ah nungzuite kikhen thang in ah ama gam ung zai hi ci mawk hi. Tua manin ah tuni-in ah zong i biakinn khawng ah mate nop i sak luat leh kilem lohna hong tung ding hi maw. Tua kilem lohna hong tung, khat le khat kikapna ahi zongin ah khat le khat kihuatna hong tung cih pen a taktak a ei pen bel Pasian hong zat nuam luat man hi cih pen tuni-in tel ding thupi maw. Pawlpi khawng kikhen zong khat veivei teng ciang a hoihna bilbel a bang hiam cih leh ei mun tek pan a hanciam in ah Pasian na kisem. Jerusalem khua sungah zong amau pawlpi pen nasia lua ta, nuamsa lua ta. Pasian nasemte zong a khasum uh kham mahmah ta, nuamsa lua. Amau i hih dan a i gen mah bang a Babel tausang a lam hi ta hi ve. Tua laitak ah Pasian in ah kikhensak ziau. Tua mah bangin ah tuni-in ah zong i pawlpi sung ciatciat ah zong tuni-in ah nop i sak luat a, midangte i phawk kei leh, mission i phawk kei leh, Pasian nasep ding i phawk kei leh, i pawlpi sung mahmah zong kilem lohna, gal teng tung ding, khat le khat ki-it lohna teng tung ding. Tua pen Pasian in ah ama bawl zong hi thei. Eite pen Pasian na sem hong sa lo lua ciangah kikhen un cihna zong hi thei cih pen tuni-in ah kimu thei. A masa pen in ah Topa tungah lungdam mahmah hang. Hih bangin ah ama thute sinkhawm thei kik ding hih manin ah Topa in tuni a za ngai khempeuhte zong Topa in thupha hong pia ciat ta hen la, Pasian thu theih semsemna le Pasian tawh kinai semsem dingin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tuni i thusin ding pen a thupi mahmah hi a, leitungah i nuntakna a hang taktak pen tuni a sin ding hi hang. A tawp donga hong ngai khempeuhte zong Topa in ah thupha hong pia ciat ta hen. Bang thu tawh kisai hiam cih leh ama nasem dingin ah Pasian hong sapna cih thu tawh tuni a kikum ding hi hang. A ban i pai ma in ah i bulphuh Topa kammal simna hong nei ding hi. Koi tak kimu thei hiam cih leh Sawltak a lian 1 a neu 8. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leitung mong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi, ci-in ah hong gen ahi hi. I Topa in ah eite pen mun khat bekah om ding a hong deih lo a, ama thu tangko dingin ah mun khat pan, mun khat pan, mun khat pan i gam pen kek toto a, Topa na i sep ding pen hong genna hi cih pen hi takah kimu thei ahi hi. Tuicin hong tun khit tak ciangin ah Topa in ah mihingte hong beimangsak lo a, Noah le a innkuan giatte pen hong nungta in ah tua teng panin ah Topa in ah ama thu um lo a, mi tampi takte kisia mang a, aman a vekpi in ah tui tawh sawpsiang ahi hangin ah Topa in ah a thakin ah Topa in ah eite a khuan khat vei pia kik hi cih pen kimu thei hi. Mene Topa in ah i vekpi hong kisiasak nuam le Noah te zong a gen nading thu om lo. Noah te innkuan giat zong pen Topa in gen a, mete amau tung panin ah Topa in ah amah na semkhawm kik dingin ah hih Noah te innkuan pen hong teel kik a, tua teng panin ah Topa in ah eite koi banga nungta ding, koi banga amah tawh na semkhawm thei ding cih pen Noah te innkuan tungtangin ah hong gen hi cih pen hi takah Piancilna lian 9 tang 1na kimu thei hi. Tua khit tak ciangin Topa in ah eite bang ding a hong deih hiam cih leh Noah te innkuan hong nuntakna hangin ah aman hih innkuan tungtawnin ah Pasian in ah amau suan le khakte pen koi banga thu hong hilh a, bang hong theisak nuam hiam cih pen Topa in ah hong theisak a, Noah te tungtawn panin ah Topa in ah gumpa hong pia ding cih, gumpa le honpa Jesu hong suak ding cih zong Noah te tung panin ah amau suan le khak pan a hong piang ding dongin ah Topa in hong genkhol ahi hi. Ahi hangin ah tua bang genkhol hangin ah Noah te innkuan pan a hong kipanpan, hong kipanpan in ah Topa mahmah zong ama nasepna, Pasian mahmah zong ama nasepna tamveipi pen amah hong sum. A mite in ama thu mang lo, ama cih bangbangin ah hong tangtung lo. Ahi hangin ah Topa in ah ama mission ahi, leitung mi khempeuhte a bawlsa ahih manin ah tua khempeuhte nuntakna ngah, kisia lo a nuntakna a ngah theih nadingin ah tua mite mah zangin ah, amah tawh kinaite, amah tawh a kisawhkhate hong zang toto in ah tua Pasian in eite hong gupkhiat nading cih thu, Jesu in ah ama pumpi mahmah leitung hong pai a hong gupkhia ding hi cih thute pen aman a mite zang a, eite tungah hong gen toto hi hi cih pen i theihsa ahi hi. Tua bangin ah Topa in ah a mite zanga hong gen toto hi gupkhiatna pen tuni ciang dongin ah Topa khawl nai lo hi. Gupkhiatna thugen pen khawl nai lo hi. Tua manin ah tuni in ah nang mahmah tawh gupkhiatna thugen dingah Topa nang hong cial lai hi a, nang hong sam lai hi. I Topa Jesu Gumpa le Honpa sangin ah ama nungzuite na hih tak ciangin ah Jesu in ah a nungzuite a sap mah bangin ah, a nungzuite Pasian thugen dingah a sap mah bangin ah tuni in ah nang le kei zong hong sam hi cih pen tuni in ah theih mahmah ding thupi a. Tua ahih leh Topa in ah nang koi banga hong sam hiam, ahih kei leh koi pana kipan ding na hiam cih pen zong thupi mahmah hi. Pasian in eite hong sam a, ama nasem dinga hong sam hi cih pen i theih khit tak ciangin ah tuni in ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah Topa in ama nasem dinga a mite sam. Noah panin ah a khangkhang, a khangkhang in ah hong sam suksuk a, ahi hangin ah nasep dingin ah a nial pawlkhat hong om hi cih pen hi takah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Hih thu tawh kisai koi tak kimu thei hiam cih leh Piancilna lian 11 tang 4na sungah kimu thei a, Lai Siangtho mun hong sim ding hi. Tua ciangin amaute in, hong pai un, leitung buppi ah eite i kithehthang gawp loh nadingin ei a dingin khuapi khat bawlin, a dawnin vantung a bat ding tausang khat lamin eite minthan nading khat bawl ni, ci-in ah mihingte hong kisam ahi hi. Topa in ah eite hong sapna pen mun khat bek a om lo ding a, mate, mun khat khit pan mun khat khit, eite in ah i gam pen kek semsem a, leitung gam bup khempeuh, mi khempeuhte in ah gupkhiatna ngah thei ding cih pen Topa geelna. Ahi hangin ah hih minam khat Babel tausang a lam tua Pasian mite in ah hong ngaihsutna bang hiam cih leh, eite pen kithehthang lo in ah mun khat ah om in ah, mate, peh lo phung unau sanggam ahi zongin ah khuapihte kithehthang lo ding, i minam khauhsak ding, i ki-itnate khauhsak ding, kuamah do zo lo ding, ei teng mah ci-in ah amau teng mah hih bangin ah na hong sem khawm a, Pasian a dingin ah nasepna ding hong ngaihsun nawn lo a, amau in amau ang sung, amau minam, amau beh phung, a beh le phung, ahih kei leh a innkuan sung a kip nadinga na hong sep sawm uh a, khuapi hong ciang a, kulhpite ciangin ah van holh dongin ah amau a dingah hong kikhual tak ciangin ah Pasian i idea tawh hong kilamdang hi cih pen Lai Siangtho sung kimu thei hi. Lai Siangtho sungah pen Pasian in ama nasep nadingin ah a mite khang khat khit pan a khang khat cial toto, sam toto a ama nasem ahih laitakin ah hih mite in hih banga ama nasem dinga nial a, amau bek kikhual hong om tak ciangin ah Pasian nasep nop dan pen amau a tawh hong kilehbulh tak ciangin ah Pasian in ah bang na hong sem hiam cih pen i theihsa ahi hi. Tua banga amau a ding bangin ah aituam in ah na a sep laitak un ah, pen ah Topa in ah amaute pen koi banga hong bawl hiam cih leh, a taktakin ah Topa in ah eite hong bawl tungin ah i pi Eva le i pu Adam te hong bawl laitakin ah, hih takah Lai Siangtho sungah bang hong vaikhakpi pen hiam cih leh, Piancilna lian 9 tang 1na bang hiam cih leh, fill the earth ci hi. Mate, leitung bup ah kidim un cih thu pen aman hong tangko a. Tua khit tak ciangin ah, tena i gensa mah bangin ah Pasian i thuciam pen bang hiam cih leh, leitung khempeuh eite kizalh ding a cih laitakin ah, hih takah Piancilna lian 11 tang 1 pan a tang 4na sungah mihingte in bang hong ngaihsun hiam cih leh, ahi zongin tuicin pan a suakta mite in geelna dang nei uh hi ci mawk hi. Pasian geelna tawh hong kilehbulh ta, amau geelna dang pen bang a dangpi Pasian i plan tawh hong kisai nawn lo. Tua manin ah amau Pasian thu ngaihsut ding le Pasian thu tangko ding le Pasian thu man ding, Jesu hong pian nading thute Pasian in ah a zat nop ahi hangin ah amau mihing tampi takte in ah Pasian na hong sem nuam lo a, tua Pasian thu le late a kizelh ding peuhmah pen amau sem nuam lo a khawl hi ci. Bang hang cih leh amau Pasian muang lo a, Pasian i kamciam ahi, tuicin hong tung kik nawn lo ding hi a cih pen muang lo ahih manin ah, khatvei hong tung lai kha zenzen leh ci-in ah amau a minam, amau mawng sung, amau i khuapihte a kikhualna uh a, hih Babel tausang pen hong lam kik uh hi cih pen hih tak kimu thei ahi hi. Tua manin ah amau tua Babel tausang pen Pasian i gupkhiatna sanga muang zaw hi cih pen kimu thei ahi hi. Tua manin ah tuni in ah zong mihingte tampi takte zong Pasian i gupkhiatna pen, mate, thupi mahmah bek hi lo a, Pasian i gupkhiatna bek in ah eite nuntak tawntungna hong pia thei ding hi cih i theih hangin ah mihingte mahmah in zong tu laitakin ah tua gupkhiatna sanga thupi i sak zawk pen tam mahmah ta. Leitungah Pasian thu um hang i cih hangin ah Pasian thu sin ding, mate, biakinn pai ding, ahi zongin ah Pasian thu le la kan ding, thunget ding sanga thupi i sak zaw, mate, hih Babel tausang a ciangte banga amau Babel tausang thupi sak zaw dan mihing pen leitungah kitam mahmah ta hi. Tua manin ah tuni in ah na Babel tausang pen bang hiam? Tuni in ah bang lamlam na hiam? Mate, leitungah mate, tua gupkhiatna sanga muang zaw a, leitungah nang i emperor, mate, nang i omsuak nading sa a, na bubbles tausak na ciancian khak leh tuni in ah Pasian nasepna tawh hong kilehbulh ding hi mate. Tuni in ah thu hoihtak i ngaihsut kul a, Pasian i gupkhiatna bek a thupi hi a, tua tangko dingin ah Pasian eite hong sam hi cih pen hih tak kimu thei ahi hi. Tua manin leitung a mi tampi takte in i bubble tausak, minthan nading, liat nading le sum le pai hauh nading, mi in hong theih nading cih bekbek, tua i bubble tausak pen Pasian thugen ding sanga tuni in ah thupi i sak zawknate tuni in ah a manlang in ah i paihkhiat ding thupi mahmah hi. Tua ahi hangin ah hih bubble tausak a sangpi a lam hih minamte in ah amau pen kipumkhat zo ve. Ang sunga dingin ah kipumkhat zo. Tak ciangin amau in ah a ngaihsutna bang kipumkhat in ah tua khua sungah amau nopsa mahmah, Pasian in zong thupha pia in ah amau i lenggahzute, a ante, a tuite uh kham ahih manin ah tuate Mangte in bang na gen hiam cih leh comfort zone, a nopsakna munah a kip theih nading ci-a ngaihsun hi. Mate, tuni in ah zong i ngaihsut mahmah ding thupi hi. Pawlpi sung ahi zongin ah, i minam sung ahi zongin ah, hih Pasian nasepna sung ahi zongin ah, a nuam theithei ding le i kip theih nading cih pen i ngaihsut luat leh bang piang thei hiam cih pen a mailamah sin lai ding hi hang. Tua manin ah mihingte in ah amau i nuntakna ah, mate, amau khuapihte, amau beh sung, amau innkuan sung a kip theih nading, nop a saknate uh khang tampi tak a khum theih nading ci-in ah hong kikhual uh hi ci mawk ahi ve. Hih bubble tausak lamte in maw. Tua manin ah amau, tua bangah amau le amau hong kikhual tak ciangin ah bangteng hong palsat ta hiam cih leh Pasian thu mang nawn lo. Mate, Pasian thu um nawn lo, muang nawn lo. Amau a le amau a, mate, ken hih zo ci-in ah amau tha muang in ah, amau hih tawh, amau sep tawh, amau piang zo lua, nungta zo lua ahih manin ah amau le amau kimuanna tawh kiphatsakna hong lut hi ci hi. Tua manin ah tua bangin ah amau i omna munah Pasian hong luahsak nawn lo in ah amau i hih theihna, amau i sep theihna, amau i kiphatsaknate in ah mun hong luah tak ciangin ah Pasian thu tangko ding, Pasian i mission taktak pen bel hong mangngilh ta ahih manin ah tua takah Pasian i deihna tawh kituak lo nasepna tampi tak hong sem a, bubble tausak hong lamto hi. Amau i minthan nopna, amau i kip nop man, Pasian thu sungah kipna sangin ah amau leitungah a omdan uh, a inn le lote tawh kip in a om theih nadingin ah tuni in ah na hong sem uh hi cih pen hi tak kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian i nasep nadingin ah tuni in ah Pasian in ama nasep theih nadingin ah eite hong cial hi cih pen i theih masak ding thupi. Tua pen ah nasepna i ngimna taktak bang hiam, Pasian hong ngimsakna taktak bang hiam cih pen i theih ding thupi mahmah. Piancilna lian 12 tang 2na sungah bang na gen hiam cih leh, thupha a ngah dingin minam lian khat in nang hong bawl in, thupha hong pia in, na min kong liansak ding hi ci-in ah Pasian in eite pen ama khut sung panin khangkhia a, ama khut sung panin ah ama i hong piak dena instruction, ama i hong hilh thute tawh khangto a, leitungah minam piang ni ci-a Pasian in eite pen hong khapsa hi a. Ahi hangin ah hih bubble tausak ah a ciangte in ah Pasian i thute ngai nawn lo, Pasian um zo nawn lo, Pasian tungah upna nei nawn lo a, amau i empire, amau i liatna, amau i hih theihna pen leitungah amau le amau in ah hong sep nop tak ciangin ah Pasian i geelnate tawh hong kipel hi cih pen hi tak kimu thei hi. Tua manin ah Pasian in ah mihingte adingin ah a tung pekpek panin ah plan hong neihsaksa, geelna hong neihsaksa pen mihingte in zui leng a ol dan ding le Pasian tawh i kinai dan ding pen a taktak in ah eite in ah i ngaihsut mahmah ding thupi hi. Piancilna lian 3 tang 15na bang na gen hiam cih leh, mawhna sung pan hotkhiat nadingin ah Pasian in ah kamciam hong pia. Mate, tua kamciam pen bel a tung pekpek a Pasian in hong pia. Adam le Eve-te mawhna hong bawl tak ciangin ah mate, Pasian in ah kamciam na pia pah, tua hehpihna le gupkhiatna pen na pia pah hi cih pen tak kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah tua hehpihna le gupkhiatna pen tuate khatvei bek gen hi lo a, Abraham-te hun tak ciangin ah, hi ta Piancilna lian 17 tang 19 sungah Abraham le ama suan le khakte tungah a man i ama kamciamte hong tangtungsak hi cih kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah hi takah David tung, Jacob tung, tak ciang Judah-te tung panin zong Pasian in ah ama nasepna pen kilangsak a, a patna ama hong piak ama i kamciamte pen kipelh lo hi ci-in ah khang khat khit pan khang khat ama teltuamte in ah tua mission pen hong khah toto hi cih pen hi tak kimu thei hi. Tua tak ciang Micah lian 5 tang 2 sungah zong bang na gen hiam cih leh, amah in honpa suah nading mun nangawn pen a siangtakin hong tangko hi ci ahi ve, Micah sungah maw. Tua hi mah Pasian in ah eite a mawkmawk a hih bang koih zalh hi lo. Mate, eite muanlah nading peuhmah om lo a Pasian na khempeuh hong gelsak ahihnate hi tak kimu thei ahi hi. Daniel a lian 9 tang 24 pan 27 sungah bang na gen hiam cih leh, a kilangin hun le nite kician takin ah lakkhia ci mawk hi ve. Pete hunte koipa pai ding, pete Roma-te uk bang hun hi ding, Babylon-te uk bang hi ding, Medo-Persia-te uk bang hi ding, tua khit tak ciangin ah bang hun hong hi ding cih pen Pasian in ah hun khenna zong pen a tihciah in ah, pete eite i lungmang loh nading le amah i muan nadingin ah na khempeuh pen amah hong sepsak a, hong gelsak hi cih pen zong i tel mahmah ding thupi hi. Tua khit tak ciangin hei takah Mate lian 1 tang 21-na sungah bang na gen hiam cih leh, a tawpna Jesu tungtawn in ah kamciam kicing khin hi ci-in ah Pasian in ah eite thu hong pia lai. Bang hangin ah kamciam kicing kici thei hiam cih leh, Topa Jesu eite a dingin ah hong sih nadingin ah tuuno kithat to ngekngek, kithat to ngekngek in ah gupkhiat dan na ngah to ngekngek uh. Ahi hangin ah tuuno thahna tawh mihingte in ah amau mawhna hong mai hi mah taleh tua bekbek tawh kipai to thei lo ahih manin ah, Topa in ah a kamciam mah bangin ah ka tapa, pete leitung mi khempeuhte a gum thei ding a ka tapa hong paisak ding a cih mah bangin ah, aman ama i kamciamna khempeuhte pen hong tangtungsak a, Jesu sihna tawh eite hong leina le gupkhiatna hong piakna pen tua takah siangtakin ah eite tel lah ding mahmah om lo Pasian in ah na hong sem hi cih pen hi tak kimu thei hi. I theih ding a bang hiam cih leh, Adam le Eva pan ah Jesu dong, Jesu dong in ah Pasian in ah nam tuamtuam le sign, mete, na lamdang tuamtuam le mission, ama hong khah dan, Pasian nasep dan, ama i gospel thu, gupkhiatna thu hong tangko dan pen minam khat khit khat panin ah ama muante, Pasian sungah a citakte hong zang toto in ah Jesu hong sih dong in ah Pasian in ah ama i promise, ama i kamciamna pen kipelh lo in ah Pasian in ah ama mite hong zang toto in ah tuni in ah zong eite hong zang nuam lai hi. Bang hiam cih leh Topa nih veina hong pai dong in ah hih gospel thu pen a tangko ding in ah Topa in ah tuni in ah hih gospel tangko ding in ah eite hong sam lai hi cih pen hi tak Lai Siangtho sungah siangtak a hong gen ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian i mission pen tuni in ah eite in ah tangtungsak ding kisam mahmah. Pasian in ah eite hong sawl hi. Mete tuni in ah Pasian um ing, ahih kei leh piangthak ing, ahih kei leh Jesu Gumpa le Honpa sang ing i cih khit tak ciangin ah a ki-om menmen ding a Pasian eite hong sam hi lo. Mete nungzui 12te mahmah zong a tawpna 11 hong cian mah taleh Topa Pasian in ama nasem dingte kibehlapsak semsem, kibehlapsak semsem cih pen mun khat ah tu miaimuai in ah, ding miaimuai in ah, a phat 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 ding in ah, ei bek mete den a Babel tausang a lamte dan a, tu in ah, ei khuasung pen nuam mahmah ta ahih manin ah eite i nopsak semsem thei ding, i tute ta, i tu le tate tawh kikhen lo a, i tu tate zong mun dang ah pai loh nading in ah hih teng ah a kip theih nading ci-in ah Babel tau a cian mah bangin ah tuni in ah zong i pawlpi ciat ah zong tuni in ah Babel tau i ciang kha hiam? I pawlpi a nop theih nading, i pawlpi pan mi a paikhiat theih loh nading, i pawlpi ah mi nuam a sak theih nading, i khangnote nuam a sak theih nading, i Babel tau i pawlpi ciat ah i cian khak peuhmah leh tuni in ah Pasian in ah eite hih Babel tau a ciangte bangin ah Pasian in ah thu hong sit ding a, Pasian in ah thu hong khen ding hi cih pen hi tak kimu thei ahi. Tua hi Pasian nasepna ah mete eite i kihel ding mun khat bek ahi lo. Tua pen in ah i Lai Siangtho simna bang ci, Tote tungah Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah Jerusalem panin ah Judea, Samaria gam ah leitung bup a cih mahmah. Tuni in ah ei biakinn bek ah Pasian nasep ding hi zenzen lo hi. Mete Sayadaw ahi zongin ah, kua ahi zongin ah, ciauthai cih bang om lo a, mete mun khat bek ah i focus ding hi lo a, leitung minam tuamtuam, gam tuamtuam ah, mun tuamtuam ah pai ding a Pasian nasep ding. Tuni in ah Zomi sung bang ah pen kei muhdan bang hi leh pen Babel tausang a ciang kitam mahmah hi. I pawlpi a kip semsem theih nading, Pasian a dingin ah i cih sap hangin ah biakinn lei ding, biakinn lei leng mite in muang ding a, biakinn lei khin leng pen i pawlpi in kip semsem ding a, tua tak ciangin ah mi in zong muang ding a, mete pawlpi mi tampi tak kingah ding a, hih teng pan ah ci-in ah ei teng i nopsak ding bek kihih lunglung, kihih lunglung hi peuhmah tawh mete i nuntak leh pen Pasian in ah Babel tausang bangin ah ei teng sukham thei ding hi cih pen i ciapteh mahmah ding thupi hi. Tua pen ah Pasian nasepna a kicin theih nadingin ah, a kicingsak thei dingin ah tuni in ah bang sem ding hiam cih pen i sin kul a. Hih takah i et tak ciangin ah Abraham thu tawh eite in ah tha la ding hi hang. Hih takah Piancilna lian 12 tang 5 sung bang na gen hiam cih leh, Abraham in ama zi Sarai, a sanggampa tapa Lot, Khanaan gamah a pai dingin amaute dingkhia uh a, tua gamah tung uh hi ci maw. Tua pen Abraham tungah Pasian in ah paikhia in, na omna pen nuamsa mah teh, na biakinn uh zong nuam mah, pawlpi zong nuam mah, na khuasung uh zong nuam mah, sum le pai zong nei teh, ahi hangin ah nang hih takah om dingin ah kong sam hi kei. Pasian i mission, mete Pasian i mission Aman a tangko a, leitung gam bup khempeuh a kizelh theih ding Abraham pen Pasian in na sam ahi ve. A comfort zone cih tak ciang nop a sakna munah Pasian in koih suak het lo. Tua manin Pasian tuni nang zat leh nang mun khat bek ang koih lo ding hi. Pasian in nop na sak lohna zong koih thei ding hi. Tua manin Abraham in amah tawh a nasem ding in a sanggampa tapa Lot le a zite tawh, mate, a salte tawh paikhia in Pasian nasem ding, Pasian i mission, mate, leitungah a tangtungsak theih nading Abraham te pen bel nop a sakna mun pan ang paikhia hi cih pen hi ta kimu thei hi. Pasian in Abraham pen bel assignment na pia hi ve. Bang hih ding a na pia? Ama mission pen bel amau gam bek hi lo a, leitung gam mun dang tuamtuamte ah Pasian thu a kizalh theih ding Pasian in na paikhiasak hi cih pen kimu thei hi. Tua manin Abraham zong paipai hi ci maw. Tua mah paikhia cih pen a pai nading mun zong gen lo, GPS zong om lo. Hi takah tua ta pai ding na hih manin hi takah na sum le pai ding cih zong om tuan lo. Bangzah ta haksa ding. Ahi hangin tua teng khempeuh pen Abraham in upna tawh hihte khempeuh na kantan a, Pasian kiang zong dong thimthum lo in upna tawh Pasian thu mah tangko ding in hong paikha hi cih pen hi ta kimu thei. Ahi hang tua bang paikhiat tak ciangin zong hi a, Piancilna lian 12 sung khawng pen i et tak ciangin Abraham zong umte ta in Pasian muan mahmah hi hangin ama i nuntakna tamveipi tak mawhna na bawl, Pasian na muang lahzel. Ahi hangin Pasian in hi takah Piancilna 12 sung mah sim leng pen Pasian tua ama mistake ci, ama khialhnate pen bang ci, Pasian in tua teng panin puahphatna na ngahsak hi. Cih tak ciang mi hoih i cihte pen bel a mawh ngei lote hi lo in, mawh mah taleng a hoih mah thei in Pasian kiangah a bel tantante pen, tuate pen mi hoih Pasian na ci ziau hi. Tua manin mihing pen mi hoih i cih tak ciangin a mawhna thei a kisik kik a Pasian mah a bel tantante, Abraham bangin Pasian mah zui tantan a, Pasian cihna mun mah na tung veve, tuate pawl pen Pasian a deih hi. Pasian in Abraham pen teel in Canaan gam ahi zongin, Egypt gam ahi zongin, mun khempeuh ah ama thu tangko dingin ama mission khah ahi hangin Abraham pen bel aman pen khialhna tampi tak bawl thimthum ahi hangin Pasian in amah lungsau takin amah pen na zang zel a, Canaan khawng na paipih, Canaan khawng kilehpih zel ci-in Pasian in ama nuntakna na zang hi ci pen kimu thei hi. Ahi hangin tua bangin khialhna tampi tak bawl a, Pasian deih loh tampi tak sep hangin Pasian muanlahna teng na hi hang Pasian amah abandon lo hi ci. Aman na pai lo, aman tua bangin muh loh bawl in na koih lo. Pasian amah pen bel zang nuam veve. Amah mah a teel ahih manin Pasian zang nuam veve. Tua ahih manin tuni in Pasian nang teel a, Pasian nang gupkhiatsa na hih nak leh Pasian in na mawhnate hong maisak a, Abraham zong a mawhnate maisak a, Pasian in a chance na pia zelzel hi. Mawhna bawl ta leh Pasian in chance khat, a khut yi khat na pia zel, Pasian na sep theihna, amah tawh kipawl theihna Pasian in thupha na pia, Pasian in amah tawh a kipawl theih ding, Pasian na sep theihna ding lampi tampi tak mah na pia toto hi ci pen kimu thei hi. Tua manin Pasian in ama i mission, ama i nasep ding pen Abraham tungah suan khin ahih manin tua Pasian in a zat Abraham in zong, mate, ama mawhnate kithei in, ama khialhnate kithei in, kisik in Pasian tawh kipawl in, Pasian i gelsa mah bangin Pasian i nasepna aman pen a nuntakna hong zang toto a, Pasian i lawm hoihpa khat zong hi. Tak ciangin upna a nei penpa, Lai Siangtho sungah Abraham zah a upna a nei pen midang om lo hi cih zah phial in Pasian in Abraham nuntakna pen na zang ahi hi. Tua manin Pasian nasep theihna ding tuni a kisam mahmah khat pen dena i gensa mah bangin nop i sakna mun pana paikhiat ding pen thupi mahmah. Nop i sakna pana paikhiat ding thupi mahmah. Dena Babel tausang tawh gentehsa mah bangin tuni zong pawlpi tampi takte tuni i pawlpi a nop i sak luat leh Babel tausang ahi kha diam cih pen i ngaihsut mahmah ding thupi hi. Babel tausang zong hi thei hi. Tua manin Pasian in eite pen hong zat nop tak ciangin Abraham banga hong paikhiasak ding. Maw, Abraham banga hong paikhiasak ding a, tuahsiatna zong kingah phial ding ahi a, i upnate Pasian sit semsem a, tua tung panin Pasian nasepna a tangtun theih nading le a picin theih nading Pasian zang ding hi. Tua manin nop i sakna pana paikhia in ci-in hi takah kimu thei hi. Lai Siangtho sungah koi tak kimu thei hiam cih leh Sawltak a lian 8 tang 1-na sungah kimu thei. Dena i sin mah bangin tua ni a kipanin Jerusalem khua a om pawlpite in nakpi takin bawlsiatna thuak ding kipan uh hi ci. Sawltakte sim loh thu um midang khempeuh Judea gam le Samaria gam ah kithehthang ta uh hi ci. Maw, Pasian na hong sep tak ciangin eite zong i thehthang hun ding om ding. Hih pen a context i et tak ciang bang hiam cih leh, dena i gensa mah banga Topa Jesu vantung a kah khit tak ciangin, a kah tak ciangin Topa Jesu nungzuite zong Jerusalem khua sungah nuam na sa lo uh. Pawlpi zong khang ziahziah, sumpi zong khang ziahziah. Tak ciangah a youth te zong, a khangnote, ei ta le a upate zong nuamsa mahmah uh mate. Tua takah den a i cih mah banga Babel tausang lamte dana amau zong nuamsa lo tai ciangah ei bawng sung, ei innkuan sung kithehthang lo in hih takah tausang lam ninah mate, ei leitung khempeuh theih theih nading a cih mah banga nungzuite zong amau Jerusalem panin a paikhiat ding mahmah ngaihsun lo uh. Amau i Babel tausang hong lam sawm tak ciangin ah hih takah bang piang hiam cih leh, after its success in Jerusalem ci. Jerusalem ah amau na tampi tak sem, gualzawhna tampi tak ngah. Ahi hangin ah Pasian in ah tua Jerusalem bekah nasem dingah Pasian in ah amau sawl hi zenzen lo ahih manin ah nop a sak mahmah huanga, den a i cih mah banga nop na sakna khua, gam panin ah, khua panin ah, mun panin ah paikhiat a cih mah bangin ah Pasian in ah ama i pawlpi pen mun tuamtuam ah phut nuam, Pasian nasem, ama i nungzuite sawl nuam ahih manin hih takah bang ci, Pasian in ah hih nungzuite zang nuam ta, Jerusalem pawlpi zang nuam ta, Jerusalem Council zang nuam ta ahih manin ah mate, ama i pawlpi pen aman mun dangah a kicheh theih nading, ama pawlpi mun dangah, Pasian i pawlpi mun dangah, mun dang tampi takah a kiphuh theih nadinga Pasian i gel ahi hangin ah hih nungzuite in ah amau i nopsakna le mate, amau minam, ko Jews te hi ung, minam dangte tawh kithuah nuam lo, Jews te pen bel mate, minam dangte pen ui vok zah mate, a siangtho lo zah a muhte uh ahih manin ah amau le amau pen nuamsa lo ta, a pualam a paikhia nuam lo hi ci mawk hi ve. Tua pen amau nopsakna Babel tausang lam hi ta hi. Tua laitakin ah hih takah den a i simsa mah bangin ah Jerusalem sungah mate, Pasian in ah ama thu tangko dinga Jerusalem ah gualzawhna piak khit tak ciangin amau paikhia nuam lo ahih manin ah hih takah Lai Siangtho mun ah den a i simsa mah bangin ah bawlsiatna hong tung hi ci. Bawlsiatna hong tung hi ci. Bawlsiatna hong tung tak ciangin hih nungzuite pen hong kithehthang ta uh. Jerusalem gam ah hong om nuam nawn lo, hong om ngam nawn lo uh. Mun dang a tai kul ta ahih manin ah amaute in ah hong pai kha ngeingai uh. Peter te zong in ah hih koi tak ah paikhia hiam cih leh, tua banga bawlsiatna om tak ciang amau Judea gam ah hong paikhia, Samaria gam ah, mun tuamtuam hong paikhia ta. Tua banga Pasian in ah amaute hong thehthang ahih manin ah tua Pasian i mission pen bel hong tangzai semsem hi ci hi. Hih takah Sawltak lian 8 sung khawng, 11 sung khawng i sim tak ciangin, hih takah Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Peter mahmah zong pen, amah pen minam lungsim nei mahmah hi ci mawk hi. Maw, minam lungsim. Paul te khawng, a Judea khawng mun dang ah nasem ding khawng pai tak ciang Peter mahmah in ah mate, mun dang ah sep kul kei, ei zong mun dang ah mi tawh kithuah kul kei, Gentile te ding in ah hih Jesu hong gupkhiatna thu kisam lo hi cihna phial lai. Peter pen bel Paul te khawng tawh hong kithutuah lohna hong om a, mate, hih pen Sawltak lian 10na khawng ah kimu thei a. Peter in ah zong mun dang ah pai nuam lo, Jerusalem khua bek ah nuamsa in ah, Jerusalem ah Jews te, amah minamte bek tawh nuamsa ahihna panin ah amah paikhia nuam lo. Tua mah bangin ah tu laitakin zong eite zong i Zomi sung ei zong in ah, i Kawlgam mi sungah nuamsa mah ni. Ahi hangin ah mun dangah i pai kul ding hi. Tua bangah i pai nop kei leh Pasian in ah bawlsiatna, ahih kei leh kilem lohna, ahih kei leh i pawlpi kitap nading khat peuhpeuh zong piangsak thei hi mawk ahi ve. Hih takah i et tak ciangin ah Jerusalem pawlpi zong a nasiat luat tak ciangin ah Pasian in ah bawlsiatna hong tungsak ziau in ah, tua teng pan ah nungzuite kikhen thang in ah ama gam hong zai hi ci mawk ahi ve. Tua manin ah tuni in ah zong i biakinn khawngah mate, nop i sak luat leh kilem lohna hong tung ding hi maw. Tua kilem lohna hong tung, khat le khat kikapna ahi zongin ah khat le khat kihuatna hong tung cih pen a taktak a ei pen bel Pasian hong zat nuam luat man hi cih pen tuni tel ding thupi maw. Pawlpi khawng kikhen zong khat veivei tak ciang a hoihna bilbel a bang hiam cih leh ei mun tek pan a hanciam in ah Pasian na kisem thei. Jerusalem khua sungah zong amau pawlpi pen nasia lua ta, nuamsa lua ta. Pasian nasemte zong a khasum uh kham mahmah ta, nuamsa lua. Amau i hih dan a i gen mah banga Babel tausang a lam hi ta hi ve. Tua laitak ah Pasian in ah kikhensak ziau. Tua mah bangin ah tuni in ah zong i pawlpi sung ciatciat ah zong tuni in ah nop i sak luat a, midangte i phawk kei leh, mission i phawk kei leh, Pasian nasep ding i phawk kei leh, i pawlpi sung mahmah zong kilem lohna, gal teng tung ding, mate, khat le khat ki-it lohna teng tung ding. Tua pen Pasian in ah ama bawl zong hi thei. Eite pen Pasian na sem hong sa lo lua ahih ciangin kikhen un cihna zong hi thei hi cih pen tuni in ah kimu thei hi. Tua manin ah Peter mahmah zong minam dangte deih lo, mate, amah zong tua bang feeling te a neih manin ah Pasian in ah tuate pen deih lo ahih manin ah a tawpna tak ciang Peter mahmah zong, mate, Pasian thu a theih theih nading le minam dangte tungah zong gospel gen theih nading Peter tungah na lamdang tampi tak pen Pasian in zong na lak hi ci. Pasian in ah bang hanga tua banga gal khawng piangsak hiam cih leh Pasian in ah amah nasem dinga a nungzuite sap ahih manin ah ama mission a tangtung theih nadingah na Pasian in sem hi cih pen hi takah i muh theih ding zong thupi mahmah hi. Eite in ah Pasian nasem ding hi ta. Pasian eite hong teltuam hi cih i thei ta. Pasian in ei teng teltawn, gupna ngah ta, Jesu gumpa le honpa sang ta i hih khit tak ciangin ah nungzuite bangah Pasian nasem ding a Pasian in ah mun khempeuh ah i pai theihna peuhpeuh ah gospel thu i tangko theih nading a Pasian ei teng zang nuam ahih manin ah, ahi hangin ah tuni in ah koici kipat ding cih pen pawlkhatte zong a dong zong om thei hi a, i hih hangin ah hi tak a Lai Siangtho sungah, mate, Sawltak lian 1 tang 8na sungah, nena i Lai Siangtho mun mah hong sim kik ding in ah, tua bang na gen hiam cih leh Jerusalem khuasung tua ta sem masa ding, tua ciangah Judea gam sung, tua ciang Samaria gam sung le leimong dongin note keima thu na gen ding uh hi ci-in ah hi tak a na gen ahi hi. Tua mission i genna, i gen ding thu pen a masa bang hiam cih leh teci pang ding. Topa Jesu gualzawhsakna, Topa Jesu gupnate teci pang a i om ding pen thupi mahmah. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu thu, mate, i muhte, ei tungah Pasian in na hong sepnate, Jesu in ei tungah na hong sepnate pen eite in ah gen kha ding hi hang. I zakte gen kha ding, Jesu thute gen kha ding hi hang. Tua ahih manin ah tu laitakin ah eite sungah tua i zak thute ahi zongin ah ei tungah hong piang Pasian i nasepnate pen i kim i pam, i mipihte tungah gen ding. Tua pen a masa hi. Tua pen i Jerusalem hi ci. Tua i Jerusalem pen bel bangci nuam kha mah ding. Bang hang hiam cih leh unau i sanggam, i nu le pate sungah Pasian nasep, i minamte sungah Pasian nasep pen nuam mahmah hi ve. I kitotton zel hang maw, bangbang hi ta leh nuam mahmah. Bang hang hiam cih leh kitawng cih pen i ki-it luat man zong hi thei. Tak ciangah khat le khat i kitheihna zong sang lua ahih man zong hi thei. Tak ciangah i kitot hang zong ki-it mahmah hi ve. Tua pen comfort zone ci-in ah nuam i sakna mun pen pan a i kipat mah ding hi. Tua pen bangci, my home, my family, my friends. Tua pen i Jerusalem nuam i sakna mun hi a. A kik tak ciang koi tak pai ding hiam cih leh Judea pai ding. Judea cih pen i gam pen kek ding hi ta. Tua tengah pen bang Judea i theihpih loh, mate, i ci i sapih hi lo, minam dangte tungah Pasian nasem dingah tuni in ah tua Judea gam ah i pai kul a. Tua khit tak ciang leitung mong dongah, tua Samaria gam, leitung mong dongah, leitung mong dongah i theih lohte, unau sanggam hi lote, i theih ngei, i muh ngei lohte, i ci i sa tawh a kibang lote, i belpuak dan a kibang lohte tawh Pasian nasem ding hi. Tua pen ah tuate i sep theih nading ah bang hiam cih leh Kha Siangtho eite in i ngah kul. Kha Siangtho ngah in ah Pasian i sapna i ngah leh, Pasian sapna taktak ngah a, Kha Siangtho in ah i ngah leh eite tawh i ci i sa a kibang lote kiang pai zo ding, i culture, i ngeina kibang lote kiang pai zo ding, i minampih lote kiang zong pai zo ding, eite tawh a kibang lote kiangah Pasian na sem zo ding. Leitung mong dongah Pasian na sem ding a, Pasian in ah eite tuni in ah hong sam hi cih pen hi tak gen ahi. Tua pen ah tuni in ah i gen nuam ah bang hiam cih leh Pasian in ah eite khempeuh hong sam hi. Amah na sem ding hong sam hi. Nungzuite bangin ah eite hong sam hi. Pasian na sem ding Abraham te bangin ah eite hong sam hi. I nuntakna hat kei mah ni, khat veivei zong Pasian deih bangin ah gamta zo kei mah ni. Ahi hangin ah Abraham te bangin ah, Paul te bang, Peter te bangin ah hoih zo kei mah ta leng, tuni in ah i hoih lohna teng mah Pasian tungah pulak a, Pasian hong puah pha in, Topa hong zang in ci-in ah i minamte sungah na sem ding, i comfort zone nuam i sakna sungah, i Jerusalem ah na i sep khit tak ciangin ah i Judea gamah i ci i sapih lote, ei ngeina tawh kibang lote, i ci i sa tawh kibang lo, mate, ei khala tawh kibang lo, i maipuak tawh kibang lote kiang Pasian na sem ding. Tuate kiangah Pasian thu va puak ding. Pasian ei tungah a hoihnate va puak kha ding. Tua khit tak ciang leitung mong dong i pai zawh zahzah tuni in ah i pai nading ah Pasian in ah tuni in ah tua hun pen Pasian eite ngakngak hi. I pawlpi sung khawng a kilem lo zel a, i kitap zelzel pen bel hih Jerusalem sungah gal hong tun dan mah tawh kibang sa mah hi. Pasian in ah na sem ta un hong cihna zong hi thei hi. Eite khat le khat ki-it ding mah tuni in ah kipan kik a, aw, Pasian in ah kote Pasian na hong sepsak nuam hi ve maw. Ka pawlpi sungah kitapna uh zong ahi zongin ah, ka pawlpi sungah hih dan hong piannate zong Pasian in ah kote kithehthang in ah Pasian na mun dangah kote tawh kibang lote tungah ka Judea ahi zongin ah Samaria gamte pai dingah Pasian sawl ei maw cih pen ngaihsun in ah tuni in ah Pasian na a sem zo semsem thei ding, Pasian i Kha Siangtho ngai in ah a kipia zo semsem thei ding Topa in i vekpi tungah thupha pia ciat ta hen. Amen.